Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Ibadah kebaktian Minggu kita mulai. Seluruh jemaat kami undang berdiri, kita sambut prosesi memasuki ruang ibadah. Bersama terima kasih jemaat, kami persilakan duduk. Salam, selamat hari Minggu buat kita semua. Kita mulai ibadah, kita bernyanyi. Semua
Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, na tumapa langit dot tanoon, amin. Disuruh debata do anakna gabi pardengganan taringot tudosata. Hamu ali akadongan, molo songoni di haulungi debata hita, iko do hita masih haulungan sama hita, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Partang yang mahita. Ali Tuhan debata, pargugono sohatu dosan, amanami na di Banua Gijang, mauliate marwanami tuho, ala di leonho anakmu na sasadai, tuhami jala di palua ho, hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, sairamoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa asusaan dot hagugotan, sesa marusan nami dot pangaleson nami, di hatam na badiai. Sai pabadia marwan nami marhite-hite tondim, jala pamasuk hami tuhanguluan sogot. Asau pujion nami ho diisi ro di saliling nilileng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende ta? Tatangihon ma patik di debata di minggu sadarion, ima patik parjolo di patik 10, patik parjolo, au do jauh ba di Batam, dina di Batata, dang jadi marakup au bayanomu di Batam. Patik paduaon, dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu, manang na di Banua Gijang dot na di buat tongaon, rodi nasa di bagasan nyaek, na dituruni tano yang gotung gabe si somban
manang sioluan. Patik patuluan, ingot hamuma pabadiau nari minggui, dina onom ari ma ulau hamu nasa siulomu, alai angguari papituhoni, ari paradianan di Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggonas disadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni alak pe, na mangibati hutam. Aidina ono mari ditopa di batal langit, dot tano, dot laut, dot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaeni do ubaen na dipasu-pasu di bata Jahoba ari paradianani jala di parbadiai. Patik palimaun, iko pasangamo pun natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano nani leon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang olo manako. Patik pasiaon, unang ho olo mangatidakon hata nasotutu, maraloho dongan jolma. Patik pasapuluon, jang dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manang udana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu pati nasapului, odo, audo Jahoba di Batam, nina di batata, pargogona sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni aka sogo roadiau, alai asido rohaku di aka nama ribu-ribu, akan namar holong ni roadiau, naso mangaluasi patiki, ido saatna, atong rak mangidogogo mahita sian tuata di bata, lau mangulaon patik nei. Ale Tuhan di bata, saya pargogoi mahami, mangulaon na hobat tu patik ni. Amin. Marendeja.
Tato poti madosata tu debata, tapa serek marwata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, para siroan nasumurung, napungudo kami di jolom martangi yang tuho, dada mangasaon hati goran nami, na mangasaon asini roham nagudangido, saya sima roham mida sadok bangsomi, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamuba roha dot pangalion nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Adongdo dihitas situa malim nasongoni, naudul di siamun ni habangsa ni hatogaman, di manua gijang. Di bayani tarbayani bana do pangulaon ro di ujungna, akan asado ro tu debata marhite-hite ibana. Namangula do ibana toktong asa ditangyon na sida. Hasangapon mari debatana di gijang. Amin. Mari kita. Begitu suara najo-jo, bagus man, sandang di Tuntoro parmegudi na holoni, bagus man, sandang di bagus man, berita na uli, kandungan na monomi, bagus man. Tatangion ma pati ni debata turpu epistel di minggu sadarion imana tarsurat di Psalmen 50 sada ayat sada rodi ayat 10 marsikat soreng mahita majasa sian hamima ayat naparjolo ende sian si Daud uju naro panurirang sinatan manopot ibana dung diparjolmai nabet seba. Asi maroham liau, ale debata, hombar tu dengan dibasa, saya sama akak pangalosyoku, hombar tu godang ni asi ni roham. Ia situtu ma'au buri sian hajahatoku, jalapayas ma'au sian dosaku. Ay nunga boto akak pangalosyoku, jala saitondo sosojoku. Dopak ho sambing doa umar dosa, jalan najat situtudo di matam nahu laon asatung, bonar ho di bagasan padomu, pita di bagasan panguhumu. Tongkondo di bagasan hajahatok doa tubuh, jalan di bagasan dosa di jako daina. Sitong niroha di bagasan do tongon lomo niroham, atong pabotoma habisuon tu bagasan rohaku. Sayurasi ma'au siang dosaku marite-hite sanggo, asa tunias au, saibudi ma'au asa somasa au
Sai patu begiom matuau has sonangan dot las niroa asamarup holop holi-holi akan naung ginopungonmu idosana martua do akan atumangion hatani debata jalan nau peopsa amin marendeta Silu sosoima, lungo pujolma, dililia domi purnibio. Aku pidoana, dan tutuhata, akan alilu di bandanoong. Unang pagdarako, papadarako, naganaw Jesus tuloy na mo. Anog do kudiho, anog ujonga, ay kon magugo ni Jesus tumo. Unang mansadiho, makan dosita, say na adong tumagilong tumo. Asalam ka naman, siyas niroha, isito do buong ulibaka. taha tidak komaha porsiotai songon nahina tidak kon ni dongata sa porsion di sadok portibion rap mai tamando au porsia di debata jahoba ido ama pargogona suatu dosan natumo palange do tanu au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasasadai iman na tinubuan ni si Maria naga-begabian sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon nagerni di pauman ni silatus namate tarpajal do ibana diau pinar silang natua tuban waturu dung ditanom namula mangulu diari paturuhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata jahoba amanai pargugona sohatu dosani disima ibana pai mamula sogo tutanon mangumi halak na mangulu dot namate au porsia diton di parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dot dia sisani dosa dot dia tain namando mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dot dia ngoluan nasora sudah amin. Kurang ah.
Salam. Oras madihita sudena. Nabigi majo. Titing di Minggu Sabtulu Tritatis tanggal 11 September 2022. AKBP Emmanuel Resort Emmanuel. Topik dia halomohon debatado hamubao niroha. Paria warta titing namardaga. Goar ni mingguan, goar ni minggutta sadarion minggu saputulu dun tetatis. Topik ni minggutta sadarion ima dia halomohon debatado hamubao niroha. 2. Pelean permingguan di taungan Bagas. Molo adong tapatupa pelean di permingguan di Bagas tabi dia karuas nasubui madohoti permingguan di gereja tapasahat ma tu situa wek tabi manang takirim tu rekening ni huria di nomor 03360100251961 atas nama gereja HKBP Immanuel beri cabang Iskandar Muda dong ditransfer tak kirim ma bukti transfer tu situa tabe jalabui ma idauta di titing minggu nanengro tolu soso pelean bulanan manantaon tuhita saluhur ruas dohot parhalado naso pasahaton mana menggarap pelean bulanan tahun 2021 do tahun 2022 asa taingot bema amang inang laho mangkarar marhite situa wekta ganup Roma situa wek tu bagasta be mangalap peleani nomor 4 buah permingguan sadarion minggu tanggal 11 September 2022 na sadarion tapasada do perminggota masuk pukul sia. Wib nani luhun ni pendeta Dr. Riris J. Borusiagian laos di Patupado anon seminar ama duksipul perminggunon. Jalan Nagabe narasumber di seminari IMA pendeta Dr. Riris J. Siagian Alani. Pinangido ma tuhita saluhuna. Ruas remaja naposo bulung ama ina do parhalado asa unang termulak hitabe rakma hita salhuna madohoti seminari jala di patupa do panitia do parmanganon sipul titingon pinasahat ma tiki tu panitia laho patorakon ulauta sadarion. Nomor 5 Papung Pelea Tujolo 51 sadarion minggu tanggal 11 September 2022 Papung Pelea Tujolo dohita 2A 2B baik tu fakta tu haperluan ulau perkembangan ibadah do musik HKBP do haperluan tahun kesehatan las maruhata manupahai ulauni 2 tu minggu tanggal 11 September 2022 nanengro Papung Pelea Tujolo dohita 2A 2B baik tepata tu Paborhaton Bibel Pro di baik manusia di bagas di amplop di dohot tu pusat HKBP las marwata manupahai ulauni nomor 6 ruas napida mamuka minggu sadarion nunga pidah huria keluarga ni Erikson Adi Saputra Pardosi dohot Deborah Elizabeth Borusiahan do 2 anak kondasida Esra Plicia Mars Pardosi Gideon Halomoan Pardosi Sian Jalan Amal nomor 50 Medan Wek 1A nasida pidah huria tu gereja HKBP Pardomuan Simalingkar B Medan Papi Tuhon Neng Majalo Pasu-pasu Parbogason Titik Parjolo Neng Majalo Pasu-pasu Parbogason Mapanguli Pahari Putra Sitinjak
anak ni amata mangapul sitijak tubuh ni inata tuniah boru sitanggang sian huta tomok samosir wek 1C Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Jalan Sebrantas nomor 42 Medan Dohot Orwan Eunika Bes Tamti Boru Tapubolon Sarjana Teknik Akuntansi Boru Nia Amata Gotman Tapubolon BSC Tubuh Ninata Situa Melinda Boru Tarigan Sian Huta Jalan Titipapan Gang Persatuan nomor 23 Medan Wek 1C Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Jalan Sebrantas nomor 42 Medan Saka Pamas-Masuon Nasida hari Jumat tanggal 20 September 2022 Maringanan di Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Jalan Sebrantas nomor 42 Medan masuk pukul 10 nomor 8 Papunguhon Celengan Huria Manang Pembangunan Pinabotohon Matuhita Salhutna Ruas Dohot Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Papunguhon Celengan Huria Dohot Pembangunan di Huriata Ima di hari Minggu tanggal sia Oktober 2022 di Pesta Puncak Tahun Kesehatan nomor sia laporan pertanggungjawaban kategorial Obar Pangiduan di Badan Audit ni Huriata taringot tu laporan pertanggungjawaban LPJ nasa kegiatan di kategorial di Huriata Marhiteon pinangidoma tu ganuk kategorial naso pasahaton aka LPJ dope asa di pasahat ma tu Huria Maritehite Bedahara Huriata lumabakna di hari Selasa tanggal 20 September 2022 nomor 10 SK Mutasi Bibel Pro HKBP Resort Immanuel Obartu SK Mutasi Narosian Kantor Pusat HKBP PA Raja Tarutung SK nomor 73 garing Bibel Pro SK garing 08 2022 Porhak Masian Huriata Bibel Pro Pera Peloronina Tapubolon Gabi Bibel Pro Fungsionaris di Perkampungan Ebenezer Sinaksak Laos Marhite SK nomor 74 garing Bibel Pro garing SK garing 08 garing 22 Gabi Bibel Pro Fungsional di HKBP Resort Immanuel Ima Bibel Pro Tiorma Boru Tabunan Narosian HKBP Resort Kedaton Distrik Lampung disakapi Patupahon Pisah Sambut di Huriata HKBP Resort Immanuel di hari tanggal 10 September 2022 Naing Ro di Parmingguan pukul 10.15 WIB katanya koma dengan merdalan proses mutasi bahan sangap di Goar di Depata nomor 10 sada Paria tahun kesehatan tahun 2022 1 Akagoar naung pasahato subangan mahrite proposal boima idauta di lampiran 2 Aka jumlah penerimaan pelean paupaton haporluat tu tahun kesehatan boi idauta di lampiran 3 di mingguta sadarion napatupahon bajar ima wek tolu di patupat di teras ni Garjata las marohata lau manupahi bajar na di patupai jadwal dohot data penerimaan hasil bajar terlampir 4 na patupahon bajar di minggu tanggal 10 September 2022 nanengro horong ni wek obat A 5 akad jadwal kegiatan parheon ama di Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel Boima Taida Songon na Adong distensilan wartat tahun Jal Sadariodo pembagian hadiah tuaka pemenang perlombaan ni kegiatan parheon ama jadwal kegiatan parheon ama kita baca sendiri nomor 6 akad jadwal dohot ragam ni kegiatan parheon remaja na Posubulung HKBP Boima Taida Songon na Adong distensilan wartaon
jadwal parheon remaja na Poso Bulung HKBP Immanuel Boima Tajaha. Nomor 12 Dewan Koinonia Tajahama. Nomor 2 pembentukan panitia Natal. Sadarion dung sipul ulaon seminar ama hurang lobi pukul 14 WIB di Patupa Dewan Koinonia do rapot pembentukan panitia Natal di Huriatta. Alani i pinangido ma sude punguan doho seksi na adong di Dewan Koinonia asariama dohoti rapoti. Nomor 3 PHD dohot latihan kor punguan ni Ina Kamis. Di hari Kamis tanggal 15 September 2022 Borhat do punguan Ina Kamis ni Huriatta Patupahon ibadah Padang sekaligus PHD dohot latihan kor tu Monaco Park Delitua Mamuka sian pukul 8 WIB sahatu nasidong nani uluhon ni Bibel Pro Pera Plowerina Tapubolon tatangyakon ma asa denggam merdalan ulaon na pinatupa ni pungwani ipas ditiki Borhat sian suangsongoni ditiki mulak tu Huriatta Muse. 4 seksi remaja na Poso Bulung. Obar tu hasil ni rapat remaja na Poso Bulung na di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 ima patupahon rapot pembentukan panitia Natal remaja na Poso Bulung HKBP Immanuel tahun 2022 akan keluar kepanitiaan Boima Idauta di lampiran terakhir. Nomor 10 Dewan Marturia Tajahabima. Nomor 14 Tajahama Amang Dotaminang. Nomor 2 pendaftaran ruas di Fabel disabilitas. Obar tuha perluan pendataan ruasna di Fabel strip disabilitas ni Huriatta HKBP Immanuel Resort Immanuel marhite titingon hupangido hami ma asa di pasahat ma datai tu ruas marhite situa wek nabi format si isian Boima Tajalo marhite sian situa wek. Nomor 15 nama jabui pertanyaan wek do jadwal. Nama jabui pertanyaan di Huriatta ima Rabu tanggal 14 September 2022. Horong ni wek tolu, wek 4A, dohot wek onom. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Alani ria mahita parhalado dohot ruas lau madohoti pertanyaani. Jala jadwal nama jabui di minggu naneng ro Boima Taida songon naung di jadwalon di stensilon wartaon. Nomor 10 Tajahabima. Nomor 17 Tajahama. Nomor 10 lalu Tajahama. Nomor 10 sia Tajahabima. Nomor 20 ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 12 September 2022 sampai dengan 18 September 2022, panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun, Ratapan 3 ayat 22 sampai 23. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaanmu. Nomor 21, Sekretaris Statistik Jemaat HKBP Immanuel Resort Immanuel Tajahabima. Nomor 22, nanang memakai gedung sekolah minggu doh gereja jemaat mang di luar ruasta Boima Tajahabi. Nomor 20, ruas Namar Sahid dirawat di rumah sakit Manang di Tongani Bagas. Naparjolo, Situa Dr. Andus B. Marpaung, WEK 1C, dirawat di rumah sakit Adpen. Nomor 2, Situa SF Hutapea AMD, WEK 1B, perawatan di rumah. Nomor 3, Monang Sitorus, WEK Onom, di rumah sakit Bayangkara. Katanya koma asalam
tumibu malum saya sian daging nasida. Lampiran nama-nama kepanitiaan panitia pesta Natal remaja na Poso Bulung HKBP tahun 2022 Tajah Habima. Rekapitulasi penerimaan amplop Tajahama, lampiran penerimaan sementara pelean haperluan pesta tahun kesehatan Tajah Habima. Lampiran jadwal pelaksanaan bajar dan hasil bajar haperluan tahun kesehatan mulai bulan Juni, Juli, Agustus, September, Oktober Tajah Habima. Lampiran daftar penyumbang pada proposal keperluan tahun kesehatan Tajah Habima manang naisi dope akadongan ni huriata manang luwet sarluas wek sada sahat tu wek pitu boima di pasahat tu akka situana naneng mendaftar dope pasahaton haperluan di tahun kesehatan ini. Lampiran kedua, titik Parhepengon, Kuria Pembangunan Dohot Pusat Distrik, keuangan tanggal 1 September sampai dengan 8 September 2022, Tajah Habima. Molo sarong dobek kena masuk titing, tu minggu naroma tapa ketitikon. Soni manjo titing di bagasan Sadarion, pinasama tu panitia tahun kesehatan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna hamu amanami inanami na Poso Bulung. Sude ruas di HKBP Immanuel Resort Immanuel. Nungarap taboto selama proses tahun kesehatan adong opat kegiatan na naik pesta honota. Na barjolo na bulan onomi nungatabayan pesta ulang tahun ni Huriata. Sadarion Oma merupakan pesta puncak ni Pareheon Ama. Pareheon na Poso Bulung tu tahun naro, tu bulan naro. Jala pesta puncak gabi pesta gotilo dihita ima bulan 10. Molo Sadarion sehali per minggu dohita na masuk pukul sia aladong opat kegiatan na next ulahonot tadi bagasan Sadarion. Nian nunga dihatahon na mata situasi turus na kiyani. Alay pinatakas masa alinay na parjolo parmingguon sa daerah dihita na niuluhon ni inata pendeta Dr. Riris Johanna Siagian Sian STT HKBP. Na paduahon seminar ceramah duksipul parmingguon tahunan non adong do seminar ceramah ima namar judul ama namar sahala dalam keluarga Kristen. Jala nagabi narasumber ima hala inata pendeta Dr. Riris Johanna Siagian dosen ni STT HKBP. Nakpe judul ni seminaron ama namar sahala alai macari kodo isi ni seminaron tu sudehita tu ama tu ina nak tu na Poso Bulung. Sialai tahari kotoma tahutoma sahatu nasipul. Ia inang pendeta Dr. Johanna Siagianon dosen di STT HKBP nunga gudang nasida mengarang buku antara lain sahala bagi pemimpin dulu dan kini tung makatayau dohot inang-inangon utona hatu nasida buat kamu bukui ala perlu dorai dihami niku jala adong do dibuat nasida bukui dihita alai hudok tu nasida unang ma harga toko hira pengganti ni biaya cetak ma nikudo tu inang jala utaksir dangna pola nargabe sudah mahita mari kotona non lumubi ma dihamuaka situanami na patuluhon warna ma pesta isodo hita makan siang ala ido di parade panitia do makan siang di hita Sadarion diperkirakan mangado hita non kira-kira pukul 1:02 satu ngasada do padoko satu ngasada jam 12.30 isi mahitan nomor si panganon ala ido kapangidon nidongan unang apala mamalehu jala unang maposaku asabuhi termulak kegiatan na papaton
ala hudok naknya ni ala hudok pesta puncak ni pareheo nama aka perlombaan naung binahen nasida sadari odo di pasahat aka hadiah na hobartusi. Jadi songonima ida orhanami tuhamu aka manami inanami sudah hita na hadison naing ruas ni HKBP Immanuel Resort Immanuel tapar saulihom ma sudah acara na pinatupan ni panitia di bagasan sadarion. Songonima hata siya kami mauliate maritu hata mauliate manang ditaw sa luna butima. Martang yang mahita. Puji-pujian dot hamalati amma Tuhan di pasahat rohanami todopamu di bagasan manukut nyarion. Ala didongani hodo hami Tuhan di bagasan hosa hanguluan. Bodo hami Tuhan marnida portibion. Jala bersuka cita hami Tuhan. Boy hami tinggal kami inganan nami be. Sosoni keluarga nami di Jabu. Boy hami borhat tu bagas joromon. Ima mengikuti kebaktian nong nipatupan ni huriami. Om mahamili Tuhan anak komu do naposom namar pung hami di bagas joron di bagasan gowarne Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan sa minggono Tuhan didongani horo hami di bagasan haipason. Jal hipasdo hami Tuhan di bagasan akaulaw nami. Muka sian hari Senin satu hari Sabtu sahat tu bagas sadarion didongani ho Tuhan di bagasan holong nasiakoi. Namar si holong roh hami Tuhan di bagasan joromon. Iman marpung hami Tuhan. Iman naung di dehon puji-pujian. Naung na pasangkap warmi. Sosoni Tuhan mulai siapa rageda. Nunga denggam merdal Tuhan. Alani Tuhan. Sudek kaulau nami. Ulau ni parhalado. Ulau ni aka seksi. Dewan do sudi Tuhan pasahat kami todopamu tarmulumi mal Tuhan anak sekolah minggu mardala do denggano Tuhan dia ka ulauna diajari aka guru sekolah minggu mauliate mari oleh Tuhan bodo pe Tuhan aka anak kon nami manang ruas nami on Tuhan na mangajari aka anak kon nami ima taringot ni hatani Tuhani na mangalen waktu na Tuhan di sehari-hari. Pos rohanami pargugoy ma Tuhan aka guru sekolah minggu na mangajari aka anak nami. Sosoni Tuhan padita nami padita resort nami amang si majutak. Na mangulho kami di huriah HKBP Immanuel. Pos rohanami pasu-pasu jala pargugoy keluarga nasida di bagasan holong nasiakoi. Baik ma Tuhan perbaru bahul nabulun amang padita namion di bagasan gowaran Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami namang uluh kami mulai sian parhalado na sekolah minggu remaja na posobulung soksoni amadot ina pasahatama todopamu homa totong nama dongani nasida di bagasan hai pason ope Tuhan di bagasan sadarion namar punguru hami Tuhan ima hobar ni kesimpulan di tahun kesehatan iman nani uluhon ni seksi ama di hurian namion takah sudah dibotoh oleh Tuhan nunga di pajojor mulai siap bulan Juni sahat sadarion nunga ulauni nunga merdalan aka programi sebagian alan tu apa rohanami tu aka panitia tahun kesehatan sudah aka seksina Tuhan margogo manasida Tuhan jala pargogoi nasida nala mangulahon mulai sa pembentukan sahat nama dioring dana so nah perluat tu aka kuriaon pos rohanami Tuhan Yesus mangaramoti sudah aka panitia naung tersurat di lampiran SKI Tuhan pargogoi nasida di bagasan hai pason di bas nasida majupangnya aka ruas nami nama dapoton aka ruas nami dia akan haperluan ni dana di kuriaon alan Tuhan asa patuhonomu sada huria sada ruas na burju di tongotongan ni huriaon
na mangalehon akka ulaonna soksoni na mangalehon akka haperluat tuhriaon mangidu hami Tuhan pasu-pasu ma akka ruas na mangalehon akka peleanna pelea bulanan soksoni hamalateonna soksoni na menjunjung tinggi akka haperluan ni tahun kesehatan mulai siar remaja na poso bulung dohot ama ina sude makaholongi boy madohoti tahun kesehatan termulubi haperluan dana alain Tuhan pos rohanami pasu-pasu maruas nami yaka ulauna mulai siap pegawai siap pedagang soksoni akka pegawai negeri badan usaha negara dohot TNI na adong terlibat termulubi akka lansia akan pensiunan pos rohanami ibasi sinasida Tuhan sebahagian sian gaji nasida lau perluan tahun kesehatan maulate mari oleh Tuhan bodo penasida berpartisipasi di bagasan akaulauna segajang mengumurni akal lansia asa boy maniroi akka yana konna termulubi dihami akka parhaladu alain Tuhan pasatama Tuhan karupamu di bagasan Yesus Kristus martangiang hami todopamu Tuhan pos rohanami di bagasan na tahun 90 Tuhan nunga mardalan tenggas sudia akka tahun kesehatan ini alain Tuhan di bagasa darion ima marpungudu hami sudia na Tuhan ima permingguan nami sahali do permingguan nami Tuhan alain Tuhan pasu-pasu ma ulaun namion awsong nang magopo dan di dulahon nami songon na didok ni hata nadi nialong mohon debatado hamu baon miroha sudene Tuhan pasatame torpamu asa marohami mangulahon akaulon nami marohami marbisuk kami mangulahon atka ata nalosyon nami paserep rohanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sonsoni Tuhan ruas nami na adong di bagasan akaparsahiton baik na dirujuk di rumah sakit baik na marsait di jabo Tuhan alain Tuhan Roma ho marsinodang maho pasu-pasu jala talusuma sahiti siad daging nasida asa boy nasida marsidohot di parmingguanon tu minggunan yang ro ope Tuhan pasahatama tu adupamu sude kana marsahiti baik di jabu man rumah sakit pasahatami tu adupamu homa totong na madongan di dalam mangaramoti di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sosoni dulu Tuhan direncana hon kuriami mulai Januari satu bulan Oktober ima nong dipapung akan nong leon ni aka panitia ido aka situ ado para tahun naong dipasah aka celengan omale Tuhan sebagai gebrakat dihami asa boyo Tuhan dipasah nasida dengan merdalan celengani di sinasida manang nasadia penapatu paholo Tuhan di bagasat tangiang serepa mangido todopamu asa di leon tu aka situa nabi boy ma dietong di jabuna manang di dohot aka situa di pasah ma Tuhan di bagasan bulan Oktoberon poslorahan nami tu ada memahami marsigatong ope Tuhan di bagasan sadarion permingguan namion imana ni luhon ni inang borusia pendeta borusiagian alain Tuhan pasu-pasu jala pargogoy ma Tuhan na barita mi Tuhan sosoni aka keluarga totong ramu tamu di bagasan holonesia koi tarmulubi Tuhan di bagasa darion pos rohanami pasahatami ma Tuhan seminaron Tuhan tu inangi asa inangi manguluot Tuhami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangiang kami terupamu Tuhan udang dope nasu boy tapat upahami di bagasan pajutur kami jaka ulon nami alain Tuhan urang dudusa di lausi hami marodo petua kadongat jolma tarmulubi tua kaya nakon nami alani Tuhan sesama dosa nami dagudangi Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang kami terupamu amin. Mareneta, lasu tapapungoma, pilihan sada A, go sada B.
damai di batana sumurung sian saluhut naroha iman nama ngarajai hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan di Tuhata Yesus Kristus hatan di bata nagabe ojahan di parmingguat tasadarion khobar tu almanak HKBP sian Evangelium nisi Lukas bidu 15 ayat sada rodi ayat 10 tajahama marsoring-soring upama taringot tu biru-biru nalilu dungi di pasolhot torop aka si jalobeo dohot si pardosa diri tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi mamungut-mungut maka pahise doh si boto surat ia hatana sida. Jakon angka berdosa olah sapanganan ibadah doh nasida. Gabe dihatahon ibana ma upamaon tunasida. Pisehamu sahalat parbiru-biru 100 anggota dempar sadasiani naso tuminggal hon nasia pulu siai di ladang lalu mengalui naso taridai pai maju paksa Ia dung dapotsa dia pehon ma tu abarana sian lasni rohana. jadi dung saat ibarat tujabuna ipakuma ale-alena dohot hobar kudulna idok matu nasida malas roha mahamu rab-rab au ala cupang au biru-biriku naum magoy Hudok matu hamu sumantu sido gumodang lasni roha di benua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahon rohana asa mida sia pulu sia partigor na sopola paubahon rohana sida. Adong maulani karupuan namar hepen 10 anggo mago sada siani naso pagalakon palito jala manamui bagasna mengaluri takas sipang namagoi pai maju pangsa Ia dung jupangsa di papungu matu akka alialena dohot hobar hudulna madok marasni roha mahamurab dohot au ala nang jupangau hupaku namagoi udok matuhamu sumantu sido masa asli rohani joloni akka sulusuan di batan mida sahalak sifat dosa napaubahon rohana ido sahatna hamuna kadongan sa porseaon ala ketat do acara di bagasan sadarion hobar tu jatuan lahu jalohami jam 10.30 mulai seminar ala ni anggiat boy tak kejar tiki damang doho dainang molo di batiting nate jalo di surat do Allah menginginkan pertobatan. Jadi perikop on perumpamaan taringo tu biru-biru na lilu. Perumpamaan tentang domba yang hilang, lalu dirham yang hilang. Lalu kalau kita baca perikop yang berikutnya ada perumpamaan tentang anak yang hilang. Lapatanna akana magodo na dihatai gumudangan dison. Dang aka nasomago. Ido tekanan manang stressing point. Molo di perikop nama ngihut nggak jelas somal do tabg perumpamaan tentang anak yang hilang. Alai marhite perikop na duon di bagasan sadarion
Di igil dosian ganup hita hamubawan ni roha. Totu molo tabadikon maon semacam keluarga besar, semacam persekutuan, semacam komunitas. Jala magoma sada siani. Tasitongna di bonana di dokdo para pemungut cukai dan orang-orang Farisi. Akajoma namar dosa roh tu Yesus naing mabigi pangajarionna. Molo saya ingot akka halak Farision, akka ahli Taurat, akka namalo dona sida. Akka parbinoto taringo tuhatan debatado na sida. Parbinoto taringo tuharajaon debatado na sida. Akaima na roh tu Yesus naing maboto aharo naing dohonon di bayon na rohana sida. Dan mereka memakai otaknya, rasionya, akal sehatnya. Tidak memakai hatinya. Tidak memakai mata imannya. Di kondisi nasong ini dorong nasida tu Yesus. Dungi Roma Yesus patuduhon, pabuahon tu nasida sada perumpamaan, sada upama. Nina, meluadong 100 domba manang biru-biru. Mago masada siani. Daro na puna biru-biri lau de badai tadi ko da plusia nasia pulusia dungi lai mana mangalui nasadai. Nang dohonona totu hamu pesongoni do kan. Molo adong 10 dirham. Dirham ini dirham dinar somalon sebagai mata uang. Hati-hai. Molo adong 10 dungi mago sada. Da luluan namanya paluan nama palito dungi sapu mas haru dapot. Dungi moldung dapot biru-biru, moldung dapot dirhami. Totu napunasai. Joan nama akalelena, nasolho tu ibana. Dungi patupon nama pesta marlas ni roha. Atar songonima, molo dapot nama goi, lobisiani malas ni roha ni parbanua gijang. Nina Jesus marhite upah mohon. Sukun-sukun no bagas asitong na basa boy mago. Kanido. Aha nama bayan nasade mago dang tarida. Malhodok nakit tabadiko song persekutuan. Mengapa ada hilang satu dari kumpulan, dari persekutuan, dari keluarga besar? Itu kan banyak faktor. Boydo Allah memang dangadong nama parohawan ibana. Dangadong na perduli itu ibana. Mana sudah mapasiding ibana. Paling tidak enak kita butuh perhatian tapi kita nggak diperhatikan. Paling tidak enak kita butuh pertolongan tapi orang nggak mau tolong, nggak peduli gitu loh. Tentu dia bukan orang yang jahat. Karena marlas ni roha do parbando gijang molo dapat jupang nasadai. Jadi ada banyak faktor yang membuat seseorang itu hilang dari peredaran. Alai molo tapadomo manang tabadik untuk epistel nong rap tajahan akin. Asa boy taboto tapakialaon roh ni jami tahun. Epistel itu bicara tentang pengakuan dosa dari seorang Daud. Jadi berdasarkan epistel yang hilang itu adalah Daud. Taboto do Daud, si Daud, Raja Daud, seorang pemazmur yang luar biasa. Mulut tajaha saya tabegi jamita, mana epistel sepanjang perjanjian lama. Godang do memang nyanyian mazmur, nyanyian puji-pujian, nyanyian pengakuan dosa doakan asing. Lapatana memang seorang pemazmur yang luar biasa di mana. Alai molo seorang penyair, seorang yang suka baca puisi, yang suka nulis puisi. Kita tahu puisi atau karya-karya seni adalah curahan hati. Lalu mengapa Daud mencurahkan isi hatinya?
Didok makin untuk pemimpin biduan Mazmur dari Daud. Ketika Nabi Nathan datang kepadanya setelah ia menghampiri Batseba. Menghampiri, ditiki hada dan aku kata menghampiri orang songo namol dua tusan, apalagi mau sangat di bahasa Batak. Ale pinatorang mautik. Ketika itu Raja Daud sudah menjadi raja. Dungi tong marporang akaparangana diberingi bana masa ada boru-boru nauli ima si Batseba. Di pelataran istana ulihian di narohana, lalu disuruh panggil lah si Batseba, lalu dia tidur dengan itu. Padahal Batseba adalah istri dari Uria orang Het. Lalu datanglah Nabi Nathan, salah do Nabi Nemi. Nina, kalau kita baca 2 Samuel pasal 12 ayat 1 dan seterusnya, salah do Nabi Nemi. Molo songonodo, molo da mengaku salah ho, dungi toroni de batama ho. Dan perasaan itu membuat Daud sangat takut. Daud pada awalnya orang yang dipilih oleh Tuhan, orang yang dikasihi Tuhan. Tetapi karena dosa yang dia lakukan, membuat Daud merasa bersalah luar biasa. Dan perasaan bersalah yang luar biasa itulah yang dituangkan sepanjang epistel Mazmur 51 ayat 1 sampai 10 bahkan seterusnya. Mengilih-ilih ibadah tu dia bata. Ya Tuhan, kasihanilah aku menurut kasih setiamu. Hapuskanlah pelanggaran-pelanggaranku menurut rahmatmu yang besar. Jadi ini orang yang bersalah sedang memohon ampun, memohon belas kasihan daripada Allah. Jadi dipakilalahon dia tidak konsidau dosa nai. Jala sadar di mana di pelanggaran-pelanggaran nai. Jala hola tuho do merdosa ale Tuhan di nai bana di ayat na mangihut. Di dogma di ayat sia, bersihkanlah aku. Bersihkanlah aku daripada dosaku, maka aku menjadi tahir. Di akapartikian na asing, saya tabegi doon di jangahon songo panutup ni ulam minggu sasa bagian songo ni. Bersihkanlah aku supaya aku menjadi tahir. Biarlah aku mendengar, basuhlah aku maka aku menjadi lebih putih dari salju. Jadi lapatada na ning dohono ni si Daud, ale Tuhan holakodo na boy pangoluhonau na boy paluahonau sian pelanggar aku. Molotuk roham molo oloho maburi au, maburi dagiku, maburi hadiri aku. Yang putih menjadi hitam, maka yang hitam bisa menjadi putih kembali. Bahkan lebih putih dari salju. Jadi pengakuan dosa, permohonan maaf sekaligus panidangion ni si Daud taringgo tuhagogon huaso ni debata di bagasan dirina. Mahiyang do di Mazmur asing, mahiyang do holi-holiku. Molo tadi konomo doau. Ninda si Daud. Perasaan bersalah, perasaan tertindih yang luar biasa saudara-saudara. Jadi bukan orang mulut tabere karena masa noaing di partikian parpudion sudah dalam pusaran yang bersalah, tapi tidak mau mengaku salah, tidak mau mengaku dosanya, malah masih gagah-gagahan bicara seperti itu. Ale Daud, Mazmuron, panidangion nisi Daud, ale amang nabasah, asimaroham, maheudot. Holi-holiku, marotak sudah dagiku. Holako dona boy palua honau. Nindai bana. Holako dole Tuhan, dangadong na asing. Dia muda bang dainang. Tikina lehet maon, songoncol mahita. Manukun rohat tabe, manukun rohata perbagasan. Ay dangan kita nasobar dosa. Dangan dongi hola Yesus doi. Tikin lehet bawan diganu hitam merpanukut tu rohata perbagasan. Ale Tuhan ise doau di colom. Colma perdosa doau.
maheu pakilalaku. Adakah permohonan maaf, pengakuan bersalah di hadapan Tuhan dari kita masing-masing? Totu mau doa alu samuna suku-suku non, jadak pola alu samuna. Alia kamang dohot inang, alehu hilalado nakin marhite edena rapte dehon adorang somana poti dosa hita. Ale yamang asi maroham di ahu pardosaon. Kata-kata yang biasa sebenarnya. Ale jong-jong nakin hita ganup mangedehonon jala songona mangel do daging tai. Dan kaku songoni. Mangel dan tidak genit, tidak. Ale terasa dop nyanyian itu kita nyanyikan. Lalu ada perasaan pengakuan dosa. Lalu seluruh tubuh kita mengaku dosa. Ale yamang nabasa asi maroham. Uduk dorohaku nuaing marsob batu jolom. Bohado meresapkan pengakuan dosaon di bagasan rohata perbagasan asa tutuma sudah hadir yota mengaku marsob batu debata ale amang nabasa unang jujur akadosaki. Sesal puhon mah sian roham. Pasaur tondimi tu tondikon pamalu marohakon. Saya usehon tondimi. Asam monangau maralohon parukilon. Si Daud saya itu matangis deh bana mangangguhi itu dia bata. Jala dohonokku do, ujung na denggama pamatang ni sibat sebai. Alai gaya mabiar mebana, di bana masih Uria disuruh mawar porang, bayam ma idoko tu serdadu na asing, bayam mebana diperjoli asa mate ini na. Dung lapatan na dipamate do si Uria. Ipamate dungi rapak mebana do sibat seba, alai ya nakon ni sibat sebai di ujung na marsai do. Marsait lam makilala masih Daud, si Daud amang Tuhan asi maroham Tuhan. Marsait pola do pituari marsait ngenge ya nakonon jala di ujung na dia bermeditasi, dia merenung tidak makan tidak minum dungi kola peak meban di tano songoni godang memanoso ibana asa haruk ngabe daun. Ai ngabagi akon Nindebana, enahu ula doon Nindebana. Dia menangis memohon ampun kepada Tuhan. Dan orang seperti itu, orang yang dikasihi Tuhan, meski dia sudah melakukan dosa, tetapi dalam seluruh siang sudah hadir Yona, mengido, mengilih-hilih debata, dungi sobo marohani debata. Sobo marohani dia bata, mulak marohani dia bata, dan Allah memulihkan dia. Naraku otak nyon nggak boleh takut jo, terus penon, dan Allah memulihkan dia. Kita pesongon hido, dangan kita nasomar dosa, alai aha dosa ta, nasopatar tu kajomana torok, nabuni di bagasan rohata, nah olah kita nama bot ra, tunggani dolita, tunggani bauruta, nak yang nak kota pedang mabotoi, alai doa dia bata. Pasahat sude paru kilonmu, pasahat sude dosam nabuni di jolena torok. Asa dia bata mangauhoni, asa dia bata mabuati, asa molos si toko bangido bangelek-helek dia bata. Itikina. Ula marohan dia bata tuho tuhita ganup asa pasu-pasuan naho asa pasu-pasuan nahita asa di situasi si songonoma nama goi nasotaridai naung terceceri mulak tu persekutuan tu keluarga besar ni dia bata di situasi si songonima marsonang-sonang aka suruh-suruan ni dia bata di situasi si songonima marolopodo aka rohani suruh-suruan
Jadi unang songon nagodang masa di hitawan, lah sahala pasal bu masongoni, lo masongoni. Ibadah menutun lo mona. Tidak seperti itu. Tidak seperti itu. Bagi Tuhan setiap orang punya harga. Setiap orang pada dasarnya adalah baik. Dan setiap orang selalu punya kesempatan untuk kedua kalinya untuk melakukan yang benar. Amin, martangnya kita. Oleh Yesus Kristus debatana badia. Muliati dia sini roham naung tolah tonga-tonga nami. Naman das-dasi roha nami ganup asa ganup hami. Mama ketikin na leheton lahu marpanukun tu roha nami perbagasan. Mananggali diri nami, mengakui dosa nami, mengakui kahurangan nami di jolom. Asa-asi maroham ale Tuhan, marpamuati maroham. Sesama dosa nami, sesama kahurangan nami, alanias ini roham asap terbaik kami majakon pasu-pasum di arena manotong di ngulu nami ale Tuhan. Pai masaat kami itu depan munabadiai. Asih roham ale Tuhan. Tangadok kami naso mardosa. Mga saon todim to di porbadiai. Urasi maroha do to di nami. Pasahor to di mi itu bagasan roha nami be. Asa terbaik kami mengulus tong di jolom. Di bagasan Yesus Kristus. Martangnya kami tuh. Amin. Reda hita. Siapa
hilangnya koma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masya na nilehon mi tu hami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu, sayro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaurhon madamena tutodim. Horas hudul mahita saluhut nah. Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua. Selamat hari Minggu. Sambil kita menunggu tim persiapan untuk seminar untuk melengkapi tim peralatannya. Mungkin Saudara Maniur, kami undang Saudara Maniur yang sudah ditugaskan. Oke, siap. Ini petugas-petugas kita ini siap siaga terus ini. Jadi Amang Inang, jangan ada yang pulang dulu. Sudah janji kita tadi pada ibadah sama Pendeta Riris ya. Karena kita akan makan siang setelah ibadah. Sambil nunggu persiapan, kita nyanyi dulu satu lagu.
satu lagu ya. Cik. Akabiru, kita nyanyi bersama. Kalau boleh sambil